My people, my people, my country people, make una finally come see wetin person dey do person. Una need to see wetin human beings dey do to their fellow human beings. Judy Austin has finally succeeded. He don use yo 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 talk to nobody. Nobody know yo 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 anymore. Yo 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 become the shadow of himself. My people, we know say yo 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 no good before, okay? But yo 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 is not this bad. The way people dey see am today, no be so yo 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 be, my people. But as I dey talk to una so, yo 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 is write off like pikin wey dem write up, like pikin wey dem no fit take do anything again. Na yo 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 come be right now, my people. Wahala dey o. If you think it's over, it's not over yet. E just dey start, my people. Na the truth be that. Wetin this guy don commit for this family, the things wey he don do, una no go believe am. They arrest am for Abuja. He couldn't hold the heat anymore. The heat too much for am. Una know say na mat na e dey. Before they say Jack Robinson don collapse, before they say small thing don collapse, he don still go fool himself again, don collapse again for police station. He don still go collapse again for police station. They don carry am go hospital. Now, don't forget say papa tell am say that thing no dey stay for outside more than 24 hours. If that thing wey he carry for their village, the juju, if he sleep outside for more than 24 hours, anything wey he see, say make he take am. This is not joke matter. This matter is serious. It's a serious issue. So no look as if because we dey talk am say na joke, no be joke. Everybody is serious about this thing. Yul Edochie life no dey safe as me and you dey talk so. Immediately they carry am reach station. They never even begin dey question am anything. Now he collapse so flat, flat down, guys. He collapse flat down. As me and you dey relate now. That is the matter on the ground now. And e no end there. When they carry am go hospital, he say something dey chase am. He begin to dey confess. He say something dey chase am. Say immediately when they arrest am reach hospital, he say he dey see things dey chase am. Something dey pursue am. Things dey chase am like say they wan kpai am. You know wetin dey chase am? They come ask am say, "Wetin dey chase you?" He say na juju of their land. My people, you don't touch that thing. It's an abomination now. You don't. You don't near there. You don't touch that thing. You no dey go there. You are not supposed to. Now, him friend come dey tell am say, "Wetin we go do now? These things dey pursue." He just dey shout for hospital like a mad person o. He just dey do gaga, just dey do like dey mad. He dey confess, he dey point the thing. Na him friend come tell doctor say make he give am injection first. Make he for take sleep. Make they call the father. And make they know the next thing. They come say okay. So they come inject am, make he for take sleep, which they don accept to do now. They don do am. Make he for take go sleep. Now, the problem wey dey for ground now be say, when they give am that thing, no reach 10 minutes, he wake up. Now the man come say the highest. They give am the thing, no reach 20 minutes, he wake up. He say he wan confess before he go kpai. Now him friend tell am say, "You no kpai." He say that thing no wan do am. He say na Judy Austin and him mama na even organize the boy. Say no be him. You see? He say no be him organize the boys. He say na Judy Ekwensu and him mama. He say na him organize the boys when he do this thing. Say no be him do am. My people, wahala dey o. He say Judy Ekwensu with him mama na him arrange boys come give am, make he follow them, make dem go carry the thing. He say that day wey dem do the meeting, say he no gree. He said no, he no go do. He say he come see say Judy Ekwensu with him mama, dem come tell am say e dey come o. Dem come comot. Say but him mind come dey tell dem say e be like say na native doctor place na him dey go so. Say immediately dem go, come back. He notice say na when dem give am food, as he just eat the thing, he notice say as he eat the thing, na that time na he change. Say na now him body come dey come down. Say body just dey shake. He come begin dey tell Mama Judy Ekwensu, "Let's go, let's go." Mama Judy Ekwensu say no, he no dey go. Na men dey do all those kind thing. He no wan go. Say he come dey tell am say, "Let's go. No be carry, we go carry am. We go root am. Where's the boys?" Say na Mama Judy Ekwensu arrange boys. Na Judy Ekwensu pay. He say but na him follow dem go carry am. Na him friend come say, "You see, because na you follow dem go carry am, na you the thing dey affect. This thing now is not affecting them, it's affecting you and your family." Say you are causing pain to your family. Why? Why are you causing pain to your family? Embarrassment to your family. Look at where has landed you people. See where una dey. Your father and your mother is running up and down. Your brother is sending money. So now I come tell you say, as me dey talk so, your brother don send $20,000. He say, "What?" He said, "Yes. For the ritual things wey dem say make dem buy. And they need to fly this thing back to the village before 24 hours. No air flight dey gree carry am. They wan use motor. If they use motor and e no quick reach, you go kpai. Or one of your children go kpai. Or your wife may go kpai." Na you come say, "God forbid." He said, "But God forbid, that is what you just did. That is what you just did. And you dey say, 'Make God forbid.' Wetin get God to forbid now? Wetin God now go forbid inside this matter?" My people, dem say you come begin dey cry. Say make him friends dem go help am beg him papa. Say he no know wetin dey do am. He no know why he take dey do all these things wey he dey do. He no know who dey push am. He no know wetin dey him head. See the pain and embarrassment that is causing to his own family. How he wan take and narrate this? Where is he going to start from? Who is going to help his father if anything happen to them now? They say the matter just strong o. That is, the matter strong. Even that one, I just pity for am. Because those things wey dey do, you see, you no know when they do am. But if you see where they do am, you go think say you know. Because say that yesterday, the way they do, just wear trainers. Oh yeah, their father, let's go. He go do am. Wetin dey? He no know say na wetin dem wan go do be that. Say body just dey catch am. But now look at him. The same person wey body dey catch is regretting. What kind of a thing is this? What is this? My people, make una follow me share this video. Love and like. Wahala dey. Judy Austin and the people don capture you like they're finishing. Nothing anybody can do for that guy anymore. You can only take by the grace of God for his souls to be free. Please share this video. I'll see you guys on my next video. Thank you. God bless you all. Bye, guys. One love. For those of una wey still love am, make una put am for prayer. But those of una say una no go pray for am, no problem. Make una just leave am, make e kpai. Jeje, jeje, in peace.